On haa heddo ɗon e suumayeeru arooru ndun, beru balɗe ko o ñawlii kon. Si lutti beru ɗen ɗon balɗe, haray waɗɗike mo hande kadi jokkindirgol. Wi'uɗen kadi jokkindirgol ngol no moƴƴi, kono jokkindirgol ngol no moƴƴi, ko ɗun ɓuri moƴƴude, kono wonaa farilla. Mo taƴindiri, hatta haray fahin korka makko kan hino jaɓaa. Maanaa ko balɗe 10 o hooruno, o ñawlino e suumayee, yo hooro e balɗe 10 jokkondirɗe. Ko ɗun ɓuri moƴƴude. So tawi ɗun ɗon sonjay mo, yo hooru seeɗa o fowto, o hoora seeɗa o fowto, haa dow ko o hoori kon, balɗe ko o hoori kon timma balɗe 10. Hannde, dambugal ngal wonɗen e janngude ɗoo ngal, ngal humondiri fahin e ngal jannguɗen ngal ko feƴƴi koo. Ɗoo ko babun fima yalzamu man aftara li kibarin aw maradin. Dambugal fii anndingol ko honɗun waɗɗii on taƴirɗo suumayee sabu manngu, sabu nayewu, maa sabu nawnaare. Haray ko honɗun jokki ɓee ɗoo? إن الله سبحانه وتعالى أوجب صوم رمضان على المسلمين أداء في حق غير ذي الأعذار وقضاء في حق ذوي الأعذار. Allah subhanahu wa ta'ala o waɗɗini hoorugol suumayee ngol e hoore julɓe ɓen. Ɓe tawata shartiiji hoorugol ɗin no timmi e maɓɓe. O farli e maɓɓe, o farli yo ɓe tottu wonande ɓe maraa nganto ɓen. Yo ɓe tottu, maanaa yo ɓe waɗu korka kan fewndo suumayee on ɗon. O farli e hoore jogiiɓe nganto ɓen yo ɓe yoɓoy. Tuma nganto ngon iwi, hara suumayee feƴƴi. الذين يستطيعون القضاء في أيام أخر, ɓen ɓe no tawata no waawi yoɓugol, yo ɓe yoɓoy balɗe goo. Hara na e suumayee hannde kadi ɓe lima, ɓe maanditoo balɗe ko ɓe ñawlii kon e suumayee sabu nganto. Si suumayee feƴƴii, nganto ngon iwi, ɓe yoɓa, ɓay hiɓe waawi jooni yoɓude beru ɗen balɗe ɗe ɓe ñawlinoo e suumayee. وهناك صنف ثالث لا يستطيعون الصيام أداء ولا قضاء. No ton kadi noone tataɓo. On noone ɗon woni ɓe waawataa hoorugol suumayee. Wonaa fewndu ka ndu fewndii ɗon, wonaa yoɓoygol kadi. O anndi en jantike no woodi woɓɓe goo ɓe alaa nganto. Hiɓe waawi hoorugol suumayee fewndu ka ndu darii ɗon, haa ka ndu maayi ɗon. Ɓen ɗon yamiraama yo ɓe hooru suumayee ɓorde ka ndu fuɗɗi haa ka ndu lanni. Woɓɓe goo, fewndu ka ndu woni ɗon, ka ndu darii ɗon, hiɓe jogii nganto, ɓe waawataa hoorugol fewndu ɗon. Kono non, si ndu feƴƴoyii nganto ngon ko iwayngo, wi'uɗen ɓen non kadi, si nganto ngon iwii, yo ɓe yaccino, ɓe yoɓa suumayee on. Woɓɓe goo, ɓe waawataa ɗin ɗon ɗiɗi non. Wonaa hoorugol fewndu ka ndu fewndii ɗon, wonaa yoɓogol yeeso, ko waɗi nganto ngo ɓe jogii ngon wonaa iwoowo. Ko nganto jokkondirngo. O wi'i, كالكبير الهرم والمريض الذي لا يرجى برؤه. Wano nayeejo kookoro harim, nayeejo kon, alkabir, mawɗo, alharim, nayeejo kon. On ɗon ndikkugol e nayewo alaa. Hanki hari ko nayeejo, kono e hannde men taw o wonti kecco. O ƴetti comprimé, ɓe piki mo ɗo, haa wonti jooni sagata kecco. Ɗun alaa. Ko ɲande o ɓeyday nawyude. E nawnuɗo mo tanƴinaaka ndikkugol mun few, wi'a, "Haa, oo ɗoo tigi on, jooni yo hootu ka suudu, ko o torti o, o koron mo." Ko ɗun fewndi. Docteur ɓen fow inna menen oo ɗoo men yi'anaali mo ko ndikkinta nde nawnaare ɗoo. No woodi woɓɓe goo ɓe diabète, ɓe tawata ɓe waawataa hoorude few. Diabète on ɓe tanƴinaaki kadi ndikkay. Ko toujours ko ɓe ɲaamu seeɗa, toujours ko ɓe ɲaamu seeɗa, toujours ko ɓe ƴettu lekki. Ɓee ɗoo, فهذا الصنف, oo noone ɗoo, قد خفف الله عنه, Allahu foygintinnanii oo noone ɗoo, hoorugol. فأوجب عليه بدل الصيام إطعام مسكين عن كل يوم نصف صاع من الطعام. Allah foygintinani o noone ɗoo, o waɗɗinani ɓe jooni lonto korka kan. Ko lontotoo korka kan remplaça ka, ɓay kan ɗon ɓe waawataa ka hande kadi. Ɗun le, ko ñammingol miskiino. Ñallal kala ñallal ngal ɓe hooraano e suumayee, ɓe ñammina lonto ko ɓe hooraynoo ngal kon, ɓe ñammina miskiino, ɓe ñammina mo feccere saa'aare, immorde e ñaametee wuuraaɗo e leydi ndin ɗon on. Wi'uɗen feccere saa'aare ko kilo e nayaɓal kilo. Ɓay saa'aare ko kilo 2 e feccere. Si a feccii kilo 2 e feccere, ko hawrata ko kilo e nayaɓal kilo. Kono wi'uɗen, yani maana ɗun ko kilo e junngo tew, kono no yona kilo gooto. Kilo gooto no yona. Ñaametee ko yimɓe leydi ndin ɗon wuuri kon, ko ɗun on tigi etata. Ɗoo, ɓee ɗoo ɗiɗo, o nayeejo kokoro ɗoo, kañun e nawnuɗo mo tanƴinaaka ndikkay o, ko ɓe ɗaɓɓiranoo ko ɓe rewir Alla ɓanndu maɓɓe ndun. Ɗun hoorugol ko dewal Alla ngal, ko ɓanndu ndun watta ngal. Ko ibaada badaniya. Heege ngen tappa ɓanndu ndun seeɗa. Jooni non ɓe waawaali ɗun ɗoo. Haray dewe Alla goɗɗe goo kadi no lutti. Ɗun woni al ibaada al maaliya, rewirgol Alla jawdi mun ndin. Jooni, لا يترك الميسور للمعسور. Ko newataako kon tertortaake, maa ko newotoo kon tertortaake fii ko gasata newaade. Yaani ko gasata waɗeede kon, ko waawi waɗeede kon accitataake fii goɗɗun goo ko waawataake waɗaade. Jooni ɓe waawi rewirde Alla jawdi maɓɓe ndin. Ɓe waawataa rewirde Alla ɓanndu maɓɓe ndun. Wota fow laawo ɓe. Jooni, ɗun ɗaa wontii lonto ɗun ɗaa jooni. قال الله تعالى, Allaahu toowuɗo on o daali, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Alla fawaa wonki si wonaa taaga makki. وقال تعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. O wi'i no fawii ɓen ɓe no taaganaa hoorugol ngol e hoore tampere satteende moolanaande, sottitorgol ñaametee ñamminteeɗo miskiino. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: هي للكبير الذي لا يستطيع الصوم، رواه البخاري. O wi'i ɗun ɗoo, oo ɗoo aaya, ko faandaa e makko, ko nayeejo mo waawataa hoorugol. Oo ɗoo wi'aa, haray yo sottitor hoorugol ngol ñammingol miskiino. والمريض الذي لا يرجى برؤه من مرضه في حكم الكبير. O wi'i nawnuɗo mo tawata tanƴinaaka ndikkugol nawnaare mun nden, oo ɗoo ñaawoore makko no e ñaawoore nayeejo on. Ko waɗi mo bee maɓɓe ko nangi ɗun kon, wonaa ko accitata. Wonaa ko sellata. Nayeewu sellataa, ndee ɗoo nawnaare kadi woni nde sellataa, yo ɓe jonne ñaawoore wootere. فيطعم عن كل يوم مسكينا, o ñammina ñallal bee ñallal miskiino. وأما من أفطر لعذر يزول كالمسافر والمريض مرضا يرجى زواله والحامل والمرضع إذا خافتا على أنفسهما أو على ولديهما والحائض والنفساء فإن كلا من هؤلاء يتحتم عليه القضاء بأن يصوم من أيام أخر بعدد الأيام التي أفطرها. قال تعالى: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Amma mo taƴiri suumayee sabu nganto, nganto iwayngo, o wi'i كالمسافر, wano wonɗo e seteyaagal. No anndaa seteejo ko neeɓi yahude o, ñande goo hewtay ka o yaata ɗon, maa o arta ka o iwi ɗon. والمريض, e nawnuɗo, مرضا, nawnaare, يرجى زواله, no tanƴinaa nawnaare nden iway. والحامل, e debbo sowiiɗo. والمرضع, e debbo wonɗo e muyninde boobo mun. Ɓee ɗoo kadi no anndaa nganto ngon iway, ñande goo reeduujo on tawa o jibini, muynayɗo on tawa o enti. Ɓee ɗoo, إذا خافتا, si ɓe hulii kamɓe ɗiɗo, على أنفسهما, e wonkiiji maɓɓe ɗin, ta wonkiiji maɓɓe ɗin tilfo oo reedujo ɗoo, sabu reedu ndun, ko o sowi kon, e no hatonjini e ñaametee ka nder reedu muuɗum. Si tawii woni o hoori, ɗum ñaamaali ton, no gasa ka ɗum maayi. Si ɗum maayi ton, no gasa ka ɗum wona sabu makko. Maa oo debbo wonɗo e muyninde, ɓikkun kun non maƴƴi tun, ene ɗum no muyta tun, no muyta. No gasa ka ɗum addani mo nawnaare, maa addani mo haa mayde. Si tawii ko ɗum ɗoo ɓe huli, maa ɓe hulanaali hoore maɓɓe, kamɓe hiɓe anndi, reedujo on no anndi, fii ko o sowi kon, fii o hooridii e reedu ndun, ɗum warataa mo kanko few. Muyninoowo on kadi no anndi ko woni e muyninde kon. Ko boobo muynta mo kon, ɗum warataa mo. Kono ɓe hulanii ɓiɓɓe ɓen. Reedujo on hulanii ɓiɗɗo on, ta ɓiɗɗo on ronku heɓude alimentation ka nder reedu, ɗum waɗa sabu haa o nawna maa o maaya. Ko non kadi ɓeyɗo on, o hulanii ɓiɗɗo on, ta o ronku, ta o hooru, si o hoorii, e ɓiraaɗan ɗan manki, ta ɗum waɗu alimentation boobo on ɗuytoo, ɗum waɗa haa tampina boobo on, no gasa nawnina mo maa wara mo. Si tawii ko ɗum ɗoo ɓe huli, haray ɓe newnanaama yo ɓe taƴu. Woni ko hoore maɓɓe ɓe hulani, woni ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓe hulani. Ko non o wi'i, debbo wonduɗo e ƴiiƴan fiilayru, maa debbo wonduɗo e ƴiiƴan jibingol, ɓee ɗoo, ɗii ɗoo nooneeji lintaaɗi ɗoo, seteejo on ba, nawnɗo mo tanƴiniiɗo nawnaare nden iway ba, debbo sowiiɗo on ba, muyninayɗo on ba, e debbo wonduɗo e ƴiiƴan fiilayru ba, wonduɗo e ƴiiƴan jibingol ba, ɓee ɗoo fop, فإن كلا من هؤلاء, anndu ɓee ɗoo fop maɓɓe, يتحتم عليه القضاء, no fawii ɓe, no waɗɗii ɓe, no farlii ɓe yoɓoygol. Ɓee ɗoo fof newnaa yo ɓe taƴu e suumaye on. Suumaye tawdii ɓe o alhaali ɗoo, yo ɓe taƴu. Ɓe ñaama haa suumaye maaya, haa tuma nganto ngon iwi. Si nganto ngon iwi, haray yoɓugol ngol waɗɗike ɓe fop maɓɓe. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala, o daali, yani ɓe yoɓiroyta ko ɓe hooroy, o wiyata yoɓugol ngol ɗon ko hooroygol balɗe go'o, embere balɗe ko ɓe taƴunoo kon e suumayee. Si ko ndu fow wonnoo ɓe hooraano, ɓe hooroya lewru muccet, imma ɓe hoorora darorɗe lewru ndun, maa ɓe hoorira limoore balɗe 30. Imma ɓe hoora lewru ndun darike hannde wi goo, ɓe anndi yo nden ñande. Ɓe jokka ɗon haa wi'a ndu maayi. Maa si ɓe faala, ɓe waawi fuɗɗaade hakkunde lewru ndun. Ɓe kontina, suumayee ko balɗe 29 hooranoo, ɓe konta ɗon balɗe 29. Maa suumayee ko balɗe 30 hooranoo, ɓe konta ɗon balɗe 30, ɓurani ɓe o. Allah daali, si tawii goɗɗo e mooɗon woni ko nawnuɗo, maa himo e hoore seteyaagal, maanaa ko yo taƴu, o limoya balɗe goɗɗe goo, embere balɗe ko taƴunoo kon o hoora yoɓoygol. وفطر المريض الذي يضره الصوم والمسافر الذي يجوز له قصر الصلاة سنة. Nawnuɗo mo tawata korka kan lorray ɗum, taƴugol mo ngol ko sunna. Ko non kadi seteejo mo tawata no daganii mo ɗuytugol julde nden, oo ɗoo kadi o taƴugol hara hooraali, ɗum kadi ko sunna. Ɓee ɗoo ɗiɗo, taƴugol ɓe, hara ɓe hooraali, ɓe ñawloo suumayee on ko sunna. لقوله تعالى في حقهم, sabu konngol Alla toowɗo on e haqqee ɓee ɗoo ɗiɗo, o wi'i, "فعدة من أيام أخر", ko yo ɓe limoy balɗe go'o, hara na e suumayee, ɓaawo nganto ngon iwi ɓe hoora. Ay, sa faamaali ko wi'aa ɗoo, "فليفطر", yo on tigi taƴu. Ɗum ko wonɗo seteejo on, maa ɗum nawnuɗo on. "وليقض", yo yoɓoy, "عدد ما أفطره", limoore ko taƴunoo kon e balɗe. قال تعالى, Allahu daali, "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر." Alla no faalanaa on neweende, himo muuyani on neweende, himo yiɗani on neweende, o muuyanaa on satteende, o yiɗanaa on satteende few. والنبي صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo Alla on, yo Alla juulu e makko, "ما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما." تتمة الحديث ما لم يكن فيه إثم. Nelaaɗo suɓindinnaaka piiji ɗiɗi, inna waɗu ɗun ɗoo ko ɓuran maa o ɗii ɗoo ɗin, ƴettu ko ɓuran maa. Ɗun woni suɓinegol. O suɓinaaka hakkunde piiji ɗiɗi, yo waɗu goɗɗun e muuɗun, إلا اختار أيسرهما, si wonaa o ndaara ɗin ɗon piiji ɗiɗi ko ɓuri newaade kon, o ƴetta ɗun. Ƴetta ko ɓuri teddude kon, ko ɓuri hoyde kon, ko ɗun o ƴetta. Ɗoo nde bakkaatu alaa e ko ɓuri hoyde kon. Si tawii bakkaatu no woodi e ko ɓuri hoyde kon, o ƴettataa ɗun ɗon dey, ɗun haray ko ɓuri satte kon o ƴettata. Idan ɗun ɗoo fow holli wonde si a suɓinaama hakkunde piiji ɗiɗi ka dewe, ɗaa no satti, ɗaa no hoyi, ƴettu ka ɓuri hoyde ɗon. وفي الصحيحين, ari ka defte selluɗe ɗiɗi, ليس من البر الصيام في السفر. Ari ka Sahih Bukhari, ka Sahih Muslim, Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم maaki, jeyaaka e moƴƴere hoorugol e nder seteyaagal. Taban, hiɗen anndi ko honɗun wannoo sabu haa Nelaaɗo maaki ɗun ɗoo, صلى الله عليه وسلم. Nelaaɗo ko sabu haa, waɗi sabu haa o maaki ngol konngol ɗoo, ko e nder seteyaagal ngal, tawi woɓɓe no hoori. Nelaaɗo maaki, hiɗen newnanaa ɗoo taƴugol mo no faalaa yo taƴu. Woɓɓe taƴi, woɓɓe taƴaali. Goɗɗo goo non tampoyi ɗun haa o faɗɗaa. Ɓe woni hibbugol mo ndiyan. Nelaaɗo yi'i no tus tus nde e hoore makko. E kori jam. Ɓe ari ɓe inni, "Ah, ko hooruɗo, awa kono tampi non, hewti nokku goo." Maaki, "ليس البر في الصيام في السفر." Jeyaaka e moƴƴe, ɗiggugol e moƴƴere, hoorugol e hoore seteyaagal. Kono hino fottana, Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم no setotonoo, tawa sahaabaaɓe goo woɓɓe no taƴi, woɓɓe no hoori. Wano ardi non e fillayeeji sahaabaaɓe ɓen, ɓe inni, "لا يعيب الصائم المفطر ولا المفطر الصائم." E ɓe waɗi guruppaaji ɗiɗi, woɓɓe taƴi, woɓɓe no hoori. Taƴuɓe ɓen, ɓe aybintaa hooruɓe ɓen. Hooruɓe ɓen aybintaa taƴuɓe ɓen. Ko waɗi mo bee ko ko dagii ƴetti. Idan ɗoo, si tawii on tigi tampay, ko ndaaretee ko tampere nden. Si tawii on tigi tampay moƴƴi, so hoori, haray ko taƴugol ngol ɓuri moƴƴande mo. Ko waɗi Alla yiɗaa en tampu, Alla yiɗaa lettugol en few. Yo on tigi, fewndo ɗon, hoorugol ngol no sattani mo fewndo ɗon, yo taƴu, tuma newoyi woo, on tumaati o hooray. Kono si tawii o tampataa fes, wano hannde e voyage ji men ɗin fof, fayda ko e hoore avion je, e hoore train je, e hoore oto je, no ɗum anni fof no ɗaati, no climatisa, no moƴƴina, no laaɓa, yaɗaani tun fayda. Si ko ɗum, mi ñawloto, mi yoɓa heña, ko anngal ñawlagol ngol ɓuri moƴƴude. Ɗon haray ko ɓuri moƴƴude kon ɓay ka lasli nun, ko tawde السفر مظنة للمشقة. Ko tawde hari seteyaagal ko nokku ka tanƴinaa tampere heɓoto. Kono ɓay Alla o addi neweende nden, o newnani ɓiɓɓe Aadama ɓen haa tawi jooni, yaadu no waɗa hara tampere waɗaali, tigi on haray on tigi wakkilagol o hoora, sifa no ɗin ɗon piiji min, haray ko ɗon mi ƴetti, ɗon mi yi'i ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, puisque ko azima ƴettugol pelletti on, ko ɗon ɓuri ƴettugol ruksa on ɗaa e hoore asbaabuuji ɗin fayda ɗi timma. وإن صام المسافر أو المريض الذي يشق عليه الصوم صح صومهما مع الكراهة. O wi'i wonɗo e seteyaagal, maa nawnuɗo, tawata o nawnuɗo ɗoo, korka kan sattay e makko, maa kamɓe ɗiɗo non, wonɗo e seteejo on woo, nawnuɗo on woo, si ɓe hoori korka kan sattay, kono ɓe ŋattindirii tun ɲiiƴe, ɓe wakkilike, ɓe maɓɓitike bawun kun ɓe hoori, o wi'i korka maɓɓe kan haray hino selli, kono non hino aɲaa. Ko waɗi ɓe letti hoore maɓɓe, ɓe tampini hoore maɓɓe. وأما الحائض والنفساء أو المريض الذي يشق، عفوا. وأما الحائض والنفساء فيحرم في حقها الصوم حال الحيض والنفاس ولا يصح. Amma sonnaajo wonɗo e ƴiiƴan fiilayeeru, maa sonnaajo wonɗo e ƴiiƴan jibingol mo laaɓitaali, ɓee ɗoo no harmi e haqqe maɓɓe hoorugol fes ka alhaali fewndo ka ɓe fiili ɗon hiɓe yiide ƴiiƴan ɗan, maa fewndo ka ɓe jibini ƴiiƴan ɗan taƴaali ɓe yiide ƴiiƴan ɗan ɗon, haray hay si ɓe waawi hoorude, hara sattanaa ɓe korka kan, kono no harmi maɓɓe hoorugol few, Si ɓe hoori le, haɗa ɗe hatta waɗde. Si ɓe hoori, kan korka ka sellataa ɗum, no kontataake few, hatta ɓe yoɓoya ɗen balɗe ɗon. Sonnaajo wonduɗo e ƴiiƴam fiilayru wakkilike tun hoori. Ɗon o tampini tun hoore makko. Ko waɗi ɗen ɗon balɗe kadi fahin o yoɓoyay ɗe. Ko hoori ɗon kon sellaali, ƴettataake, kontaaka. Wal murdi'u wal haamilu. Moyninoowo e sonnaajo sowiiɗo, yajibu alayhima qadaa'u ma aftarata min ayyaamin ukhar. No waɗɗii e maɓɓe yoɓugol balɗe ko ɓe taƴunoo kon e nder suumayee, ɓe yoɓoya ɗum, ɓe yoɓira ɗum balɗe goɗɗe goo, tuma nganto ngon iwi. Wa yajibu ma'a al-qadaa'i ala man aftarat lil khawfi ala waladiha it'aamu miskinin an kulli yawmin aftarathu. O wi'i no waɗɗii wondude e yoɓugol ngol, no jokkiti ɗon kadi wonande on debbo taƴirnooɗo suumayee on fii hulangol ɓiɗɗo mun on, woni non ko ɓiɗɗo wonɗo ka reedu, woni ko wonaaɗo e muynineede, o taƴii suumayee on sabu hulangol ɓiɗɗo makko on tawa o tampu, o yoɓay, refti kadi non fahin haray no jokkiti mo ɗon, it'aamu miskiini, ñammingol miskiino, an kulli yawmin, kala ñallal, aftarathu, ngal o taƴi. Ɗoo ko mas'ala yeɗondiraaɗo moƴƴi non o ñoggi ɗoo. Ka sonnaajo sowiiɗo e muyninoowo, si ɓe taƴii, ko honno ɓe gerdoyta yeeso? Wa konguɗi nayi no ɗon. No woodi wi'uɓe ɓe yoɓataa fes, ko yo ɓe ñammi. No woodi wi'uɓe ɓe ɗiɗo non ɓe yoɓay, ɓe ñamminay. No woodi wi'uɓe ɓe yoɓay tun, ɓe ñammintaa. No woodi senndindirɓe hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Ɓe inni, reeduujo on, on ɗon yoɓay tun, o ñammintaa, on ɗon ko kontaaɗo, ko nawnuɗo. Ammaa muyninoowo on, o yoɓay haa o gayna, o ñammina. E mazhab Imam Maliki on, ngol konngol ɗon no jogii ton doole moƴƴi. Ko ɓuri sellude kon, kamɓe ɗiɗo non, ko ɓe taƴiri ko sabu nganto, ɓe yoɓay tun, ɓe ñammintaa. Ko ceernoojo on wi'i ɗoo, si tawii ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɓe hulani, naam, no woodi wi'uɓe ɗum ɓen, si tawii ko hoore maɓɓe ɓe hulani, ɗon ɓe yoɓoyay, ɓe ñammintaa. Kono si ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɓe hulani, ɓe yoɓay, ɓe ñammina. Woɓɓe wayliti ngol konngol ɗon, inni, si tawii ko hoore maɓɓe ɓe hulani, ɓe yoɓay, ɓe ñammina. Si ko ɓiɓɓe ɓe hulani, ɓe yoɓay, ɓe ñammintaa. Taalilaatiji ɗuuɗi no nder ton, kono khulaasa on, kamɓe ɗiɗo non, ko nganto, ko imma ko hulangol hoore mum, maa hulangol ɓiɗɗo muɗum. Ɓiɗɗo mo gaynanaali hoore mum, tawi no humondiri e makko, imma no ka nder reedu, maa ko wuuri ko endu makko ndun. Ɓee ɗoo, si ɓe taƴirii sabu kulol ta ɓee ɗoo lorro, aray ko nganto ngo sariya jaɓi, aray si naa hara ɓe welsindoy yoɓugol ngol haa suumayee tawti, aray ko waɗɗii ɓe ko yoɓugol tun, waɗɗaaki ɓe ñammingol few. Ko ɗon hawrondiri e qawaidu shar'i, nde wonnoo en wi'i nawnuɗo, yo taƴu, o yoɓoya hara o ñamminaali. Wi'uɗen seteejo, hay so o tampaali ka laawol, himo newnanaa taƴugol, o yoɓoya hara o ñamminaali. Fii honɗun ɓee ɗoo kan yo ɓe ñammin? Tayyib. O wi'i, wa qala al-allamatu Ibnul Qayyim, karamokoojo kummaluujo Ibnul Qayyim al-Jawziyya anndaaɗo o, taalibaajo Cheikh Islam Ibn Taymiyya, o maaki, rahimahullah, yo Allah yurmi mo kanko e karamokooɓe ɓen fof, watta en e maɓɓe. O maaki, afta Ibnu Abbasin, Ibnu Abbasi waɗi fatwa, udditi, wa ghayruhu, e woɓɓe goo ko wonaa Ibnu Abbas, min as-sahabati, immorde e sahaabaaɓe, fil haamili, fii debbo reeduujo, wal murdi, e muyninoowo, ida khafata, si ɓe huli, ala waladayhima, e ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe hulani ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, an tuftira, nde ɓe taƴata, Ɓe ɲawlo suumayee on, وتطعما, ɓe ɲammina, عن كل يوم, kala ɲallal, مسكينا, miskiino. إقامة, ka darnugol, للإطعام, wonde ɲammingol ngol, مقام الصيام, daranagol korka kan, darande korka kan. Woɓɓe ƴetti ɗun ɗoo, ɓe inni ko ɓe ɲammin tun, ɓe hoorataa. Kono, يعني ko faandi ɗoo, أداء, ka tottugol, أداء ka tottugol, mi maanaa jooni ko ɓe ɲamminta ɗon kon, ko lonto korka kan fewndo ka ɓe haanno hoorugol ɗon fewndo e nder suumayee on. O wi'i, مع وجوب القضاء عليهما, wondude non e waɗɗagol yoɓugol ɓe ɓaawo nganto ngon iwoyi. Ko ɗoo woɓɓe faamiri ɗun ɗaa, ɓe inni laa, Ibnu Abbas, madhab makko on ko wonde sonnaajo sowiiɗo e wonɗo e muyninde, si ɓe taƴirii suumayee sabu nganto ɗon, haray ko fawoyiiɓe ko ɲamminoygol tun. Ƴettooɓe zahir, ko feeɲi e hadisaaji ɗin kon, wano zahiriyankooɓe ɓen, Daawudu Zahiri, e mi sikki Imaamu Shawkani e Sheikh Albani fow no tawti ɓe e ɗun, si wonaa mi faayi. Ko non kamɓe ɓe ƴetti zahiri ɗun ɗoo on. Jumhuur en ƴetti ɗun ɗoo ko fatwa, fatwa ko ijtihaad, ijtihaadu sahaabi. No waawi hawrondira, no waawi ronkude hawrondirde. Ɓe ƴetti kamɓe aslu on, aslu on mo ɲawlike ko yo yoɓu. Ko ɗun woni lasili on. Jooni ɓe tawata no ɓuri ɓe nganto. No ɓuri ɓe nganto, wano nawnuɗo nawnaare, nde tawata on tigi eɓɓataa hoordugol e mayre. Kono no tanƴinaa on ndikkay, wi'aama oo ɗoo yo ɲawlo haa suumayee maaya, o yoɓa. Ko oo ɗoo ɓuri debbo muyninoowo jogaade nganto kaa. Si tawii no handuno e wi'eede jooni awa yo yondinoroy ɲammingol ngol tun, haray ko on non ɓurnoo haanude e muɗum. Donc, a anndi karamokooɓe ɓen no woodi ƴettooɓe tun ko feeɲi e hadis, ko ndaarataa maanaaji ɗi nder ton, luggina ko fii honɗun ɗun ɗoo waɗanaa. Si ɗun ɗoo e ɗun ɗaa eɓɓindiraama, haray ko honno wa'ata? Ɓe ndaarataa maaniiji ɗin, ɓe ƴettay tun zahir on, ɓe gollitira. Wonde hiɓe hawra e sawaaba, kono hiɓe heewi yanugol. Zahiriyankooɓe ɓen hiɓe heewi yanugol. Ko ɗun ari haa defi ɓe wi'ugol kamɓe, wano riba, ko e ɗii nooneeji jeego jantaaɗi ka hadis Ubaada ibnu Saamit, ko ɗun ɗon tun riba naatta e mun, ko lutti kon fof gerte no faalaɗaa. Portooɓe hannde hara ɓe nanani ngol konngol. Ɓe innayno ko ɓen ɗon tun woni karamokooɓe e aduna on. Julɓe ɓen ko ɓen ɗon tun mari karamokooɓe. Ko waɗi hara no ɓe hettani hoore maɓɓe no ɓe faalaa, ɓe waɗira ko no ɓe faalaa, ɓe na pop. Ɗun ɗoo jeyaaka e ɗin ɗon piiji jeego. Naam, kono ndaarooɓe maanaaji ɓen, ɓe inni ɗin ɗon ko représentant, ko tuggugol tun honndu e huunde, kono tawa ko nanndi e mayre kon fow, haray no naatori nder ton. Ndaarooɓe maanaaji ɓen, ɓe inni haray no waɗɗii ɓe yoɓugol, hay si tawii wi'aama yo ɓe ɲammin, haray ko tawde nganto maɓɓe ngon tiiɗaa foti, yo ɓe ɲammin fii ko ɓe tottaynoo kon hoorugol ngol, fewndo hoorugol ngol, ɗun ɗaa non ɓe yoɓoya. ويجب الفطر على من احتاج إليه لإنقاذ من وقع في هلكة كالغريق ونحوه. No waɗɗii taƴugol suumayee hatonjinɗo e dandugol yanɗo e halkaare. ويجب الفطر, no waɗɗii taƴugol suumayee on, على من احتاج, e hoore on hatonjinɗo, على من احتاج إليه, e on hatonjinnaaɗo e muuɗum, لإنقاذ, fii dandugol, من وقع, on yanuɗo, في هلكة, e nder halakuyee, كالغريق, wano yooliiɗo, ونحوه, e ko nanndi e mum. Goɗɗo yoolike, en tawi ko hombo waawi o ƴawnoyde oo ɗoo, hara o maayaali? He, alaa waaw ɗun ɗoo, fubbagol ɗoo, ko waawi ɗoo ko kaariijo. He, so fubbike ɗoo, o taƴay. Gasi taƴu yalla. Waɗɗike mo yo taƴu. O untoo fii dandogol oo ɗaa, taw o halko ɗon, taw o maayu ɗon. Arabu no heewi wowlirgol mayde halkaare, halaka. Ko ɗun waɗi ka faraa'id, e fii ndondiiji ɗin, ko heewi ko ɓe innay ko هلك هالك، هلك عن زوجة وابن وبنت وأم وكذا. Halikun an kada, ko halkiiɗo fii ɗun, o acci hasaba kaari, o acci ɓee ɗoo e ɓee ɗoo e ɓee ɗoo. Halaka. Bi maana, si tawii woni, si a taƴii suumayee on, a danday wonkii mayde, taƴugol ma suumayee ngol waɗɗike. Ko waɗi? Jooni boneeji ɗiɗi ardii. Bone tewagol taƴa ɲawro ma suumayee. E bone wonkii luttugol bona fes. Ɗiɗo boneeji ɗiɗi ko hombo jaasi? Ko jaasi ko bone taƴugol suumayee, ko waɗi ɗun ɗon no waawi wattoyaade, no waawi yoɓitoyaade. Kono wonkii kin kan si ki yahii haray taale ndontii. Jooni non, si boneeji ɗin ardii, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettetee. Ɓe wi'i kadi, jooni an hoorugol ma ngol, ko addangol hoore ma nafoore fii a heɓu baraaji. Dandugol oo ɗaa mayde ko pottingol bone. Ɓe wi'i, dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Pottingol boneeji ɗin taho daɗen, ko ɗun ɗon woni yeeso taho edii ɗaɓɓangol en nafooreeji ko nafooreeji ɗin. Ɓe wi'i, saɲoowo gerte ɗen, ko tuma o daɗi taho moɗo woo. Ko saanga o daɗi moɗo, si o ɗaɓɓa, si o ɗaɓɓa ko saɲirtee gerte kon ka. Idan, si goɗɗo wi'i taw miɗo faalaa waɗande ɗun ɗoo, jooni non goɗɗun goo taw bone no yani e hoore ma, innu wallan taho oo bone ɗoo acca. Ko ɗun waɗi taw sécurité on, taw sécurisugol jamaa on, kamɓe e biyeeji maɓɓe ɗin, ko ɗun ɗon woni yeeso taho e addangol ɓe ndiyan e kuuran e goɗɗun goo. Jooni non ɗoo, haray dandugol wonkii kin no ardinaa e marugol korka mun kan, hara ka bonaali. Qaala Ibnul Qayyim, oo ɗoo karamokoojo maaki fahin, wa asbabul fitri arba'atun, sabuuji waɗooji haa neɗɗo taƴa suumayee ko ɗi nayi. As-safaru, ko seteyaagal, wal maradu, e ɲawu, wal haydu, e fiilayru, wal khawfu, e kulol, minal halaaki, immorde e mayde, man yukhsha alayhi al halaku, mo no hulaa tawa maayir, bi sawmi, fii korka kan, kal murdi'i, wano muyninoowo, wal haamili, e reeduujo, wa misluhu, no nandi e ɗun ɗon, mas'alatul ghariqi, misal yooliiɗo on mo wi'uɗen on naane. Ko ɗiɗo woni sabuuji waɗayɗi haa neɗɗo on o taƴa suumayee tawa o maraa bakkaatu. O yoɓoya non, gasay ɓe yoɓude ɓen. Wa yajibu alal muslimi ta'yinu niyyati sawmi al waajibi minal layli. No waɗɗii julɗo on toɗɗagol anniyee korka waɗɗiika kan jemma. No waɗɗii julɗo on yo o anniyo wonde ka korka farliika mo ɗoo, o anniyike hoorangol ka ɗoo sabu Alla. Ɗun kadi ko jemma. Korka waɗɗiika. Honka ko woni korka waɗɗiika? Ka sawmi Ramadaana, wano korka suumayee ɗun no waɗɗii. Wa sawmil kaffaarati, e korka kaffaara no waɗɗii. Wa sawmin nadri, e korka fodoore no waɗɗii. Honno anniyorta? Bi an ya'taqida annahu yasuumu min Ramadan aw qadaa'ihi, aw yasuumu nadran aw kaffaaratan. Ko yo fiɓu ka ɓernde makko, o haɓɓa ka ɓernde makko haa satta ken, wonde o hooray suumayee fewniindu ndun. Maa janngo o yoɓay suumayee mo imo ɲawli no ɲalla, janngo o yoɓay on suumayee. Idan korka suumayee kan, fewndo ka suumayee ɗon, on tigi anniyoto. Si o yoɓoyay ka kadi, o ɲawlinoke, si o yoɓoyay, saanga o yoɓata kadi, ɗon kadi o anniyoto. Aw yasuumu nadran, maa o anniyo wonde janngo hooray, himo fodunoo Alla hoorugol balɗe ɗiɗi, janngo o fuɗɗoto. Aw kaffaaratan, maa ko korka kaffaara, woni ko kaffaara woondoore, woni ko kaffaara nanndingol ɓeyngu mun e yumma muuɗum, woni ko kaffaara wargol wonkii. Ɗun ɗoo fow ko kaffaaraaji. Ɗii ɗoo fow on tigi anniyoto jemma kadi. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ko o maaki, "Innamal a'maalu binniyaati." Anndu golleeji ɗin ko taskortee ko annuyeeji ɗin. Innama ko adaatu hasrin, ay golleeji ɗin ko ɗi taskortee woo, Binniyaati ko annuyeeji ɗin. Bi maanaa golleeji ɗin ko ɗi yoɓirtee woo, ko embere no annuyeeji ɗin moƴƴiri woo. Wa innama li kulli imri'in ma nawa, anndu neɗɗo on ko o mari woo e njoddi baraaji golle makko ɗen, ko ko o anniinoo kon, annuyee moƴƴo si o golli. Naam, ɗun ɗoo ko huunde himmunde. O hadis ɗoo ɓe inni mo ko sulusu diini, ko tataɓal diina. No woodi wi'ɓe hadisaaji diina kan ko mahi ko hadisaaji tati, woɓɓe wi'i ko hadisaaji nayi. Ɓe fottani oo ɗoo hadis no nder ton. Innamal a'malu binniyati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kala golle ɗe tanƴiniɗaa Alla yoɓoyte janngo njoddi majje on, woni sarti. Ko annuyee puusuɗo ma haa golluɗaa golle on, golle ɗen on, ko on annuyee ndaaretee. Golle ɗen ko kokko, ko annuyee on moteur. Ko kokkowal ngal kokkuɗi ngil labaa woo, ko ngil labaa. Si tawii moteur alaa nder ton, so a duñaali yahataa. Idan, ko non innamal a'malu binniyat. Ay golleeji ɗin ko ɗi taskortee ka Alla. Wi'ee ɗee ɗoo golle no haanaa yoɓeede, maa ɗe haanaa ka yoɓeede. Ko anniyee tan ndaarde, enen fof mo anndi no feno ko gol ɗegol. Ko fii mantegol, ko fii waccegol, ko fii wi'e ɓuri mum alaa. Hee, tawa ko, hee, so jooɗii e yeeso micro. Hee, si on fontii jannde, janngugol. Hee, on saa'i on okkata ko. Saa'i on ko watta huunde gaa, huunde gaa. Tawi ko ɗum non puusi mo haa o waɗi. Ɗum non ko mondetee no wallinen ɗon. Golle ɗen ko ɗe fanɗi o, ko ɗe fanɗi. Si tawii anniyee majje on no moƴƴi, ko fii Alla ɗe waɗiraa, Alla kan ko yawataa, wi'ataa ɓay a waɗaali julde yoɓataama. Ko wayno watta ɗum, so a yamiri goɗɗo, yahi waɗi seeɗa, na, "Ah, ko ɗum ɗo waɗɗaa?" Ah, non, non, non.